Prezidente Repúblika konsidera projetu Pelican Paradise ne'ebé daudaun ne'e hala'o iha área Tasi Tolu la'o demora liu. Tuir Horta, sira-nia prezensa iha Timor-Leste durante tinan 20 resin ona, no nia rasik akompaña prosesu ne'e, maibé demora liu, no nia duvida projetu ne'e sei la la'o, hanesan mós ho projetu iha aeroportu internasionál ne'ebé to'o agora la la'o hotu. No Prezidente sei la fiar tan, tanba projetu Pelican Paradise ne'e la'o kleur loos, nune'e nia hanoin sei taka fali projetu ne'e. La akompaña ona prosesu ne'e, tanba demora, demora, demora. Demora hosi ita-nia ladu, Timor-Leste nia governu nian. Mas demora mós hosi sira. Ne'e duni ha'u hanoin projetu ne'e la la'o. Ha'u la fiar projetu ne'e sei la'o. Maka haree fila fali, kuandu governu tenta haree fila fali, ne'e signifika mate ona. Governu haree fila fali projetu aeroportu Dili, tinan ida ho balu ona, seidauk loke. Governu atu haree projetu de solar panel, enerjia solár iha Laleia ne'e. Kuandu ha'u rona atu haree fila fali, ne'e ita mate de'it ona. Ha'u la fiar tanba demora demais ona. Sira mós lakon ona. Ema ne'e mai ne'e tinan 10, tinan 20 ona. Haree nia katuas daudaun moras. Ha'u hanoin sira atu taka ona. Ha'u hanoin, ha'u la hatene. Ha'u kleur ona, la ko'alia sira. Ha'u hanoin sira atu taka de'it ona. Tanba demora, demora, demora. I la'ós sira de'it, sira seluk. Señór Sakib de East Timor Trading ne'e. Tinan-tinan sira selu 50 milhões de impostos de Timor. Sira tama osan boot ba Ministériu Finansas. Sira hein ona tinan rua atu asina akordu ida ba investment agreement. Akordu de investimentu. Nein dois meses ne'e mais governu akordu. Para sira halo be industrial park ida iha Manleuana ne'e. Armazén modernu, boot, para kompañia sira liur mai, sira tau sira-nia osan ne'e. Sin. Tinan rua. Só atu asina de'it, asina de'it investment agreement. Tinan rua. Ha'u la hatene, tanba ne'e la'ós Estadu nia investimentu, señór Pelican nia investimentu, osan ne'e. Nein dois meses ida, agora mais governu. É 100%, mais señór Pelican Paradise ne'e. Investimentu Timor nian zero. Portantu, úniku ke entrega rai ba sira. Rai ne'e sira selu, aluga metru kuadradu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.